Ma is lying. I'm not okay. I'm not fine. I'm tired of staying in the hospital. I'm tired of staying in the hospital. For how long will I continue being here? My businesses have stopped everything, everything, everything that is suspect because of this my compressed condition. Like, I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. Nigerians, where is our humanity? Where is our humanity? Ah, the matter dey make me laugh. Jay Boogie is still crying. Oh, Jay Boogie is still in the hospital. In fact, recently it was announced that she has completely lost her kidneys, her two kidneys. That now, currently, she needs a kidney transplant. Chai. But let us be completely honest. If to say Jay Boogie successfully went through this operation, the BBL, successfully, Jay Boogie for dey use that BBL matter pepper us. E for dey use that BBL matter take dey pepper us, pepper a lot of people for social media. Dey call them out, talk anyhow. But now, e don backfire now. And the first thing she dey do na to run to the public, make e for use take pepper. Run to the same public now, dey as dey beg for assistance. Let's be honest. Let's be true to ourselves. Like Bobrisky now, make dey use the BBL matter take dey pepper us. Huh? I no understand wetin man. For me, if you ask me, Jay Boogie body dey very, very okay. If you put Jay Boogie and Bobrisky when they dey before BBL, I go choose Jay Boogie. Jay Boogie body dey okay, except if na editing, she's good. Why she wan come do BBL? Ma body is not designed to go through such difficult operations. That's why when it comes to operation, women body dey more unique in a way God created that woman body to be able to go through really tedious operation. Ma body no suppose go through such operation. The one wey dem dey do am, dem dey succeed, na by luck. So now, Jay Boogie is asking for assistance. I beg LGBTQ, all the people that have been a crew, they should continue donating. Honestly speaking, let's be honest. Me, I get the people me I want donate my money to. People wey dey hospital, wey dey really need help. I will never come against God's plan on anybody. Never. I will never come against God's plans. Never come. There are some things God has already planned, and human beings will be acting as angels of light, not knowing you are indirectly acting as angels of darkness. I'm not saying you shouldn't donate, oh, but I'm saying that those LGBTQs in Nigeria, those gay people in Nigeria, the people that correspond to her, please, please donate for Jay Boogie. Jay Boogie really needs you. Please donate. All our special customers, all our customers she decided to upgrade her body for, please secretly donate. She really needs your help. And above all, she's a human being. I don't see, she dey confuse me. Okay, she is a human being. It's not a he. So, firstly, she or he is a human being and she needs assistance. So go and donate. She don lost her kidney. She need a kidney transplant. Ah, upon the BBL matter. But Bobrisky said, "No one deserves to go through this, not even your haters." Yes, at first I was hurt. Jay Boogie came for me many times on her page without doing anything to her. Yeah, I called out one of her friends one time that, but was surprised Jay Boogie supported him then. Anyways, that's not the case now. I need to come in now. I'm tired of how people keep bullying her just because she came out to ask for help. Someone needs to inform me where to see her. Firstly, I need to hug her, let her feel loved. Ehen. This is what you guys supposed to do, all the LGBTQ community. Go there and assist your comrade. Do not expect all the straight people, straight people who have better things to do. There are some straight people in the hospital who need help. We have not been able to assist them. We go dey assist this cabal of people. No, now make una assist una self. Make we assist ourselves as well. But I wish her all the best, though. I wish her all the best. I wish her quick recovery. I wish she can get a kidney transplant and everything. And nobody deserves to go through that pain. Huh? Nobody deserve to go through that pain. But pain, make you go use your hand collect. Your body dey fine. Your body dey okay. Nothing dey do you for body. Uh-uh. You don first take drugs enhancement, different different drugs, make e dey affect the kidney. The kidney is responsible to process a lot of the water and drugs, everything. They are responsible for that. But when you jam pack it with so much, so much chemical, chemical, chemicals, chemicals, and again, this stress of BBL, everything, the kidney go tire now. E go tell you, "Abba, wetin dey happen now? You wan kill me?" So the kidney don finally fail. E don finally tire. Over the years, you go swallow this one. Gbo, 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 gbo. You just dey swallow, dey swallow, dey swallow, dey swallow pills just to enhance your immune, your body and everything. Pity for your kidney. Nobody tell you. Nobody tell you say, "Madam, wetin you dey do so, your kidney dey affect o." Now you come go add this one join. Is this not nemesis? Is this not nemesis? And who are you to stop the hand of God? Whatever God said will happen, will happen. But I pray J Book Boogie survives and get back to his or her feet. God should make this to be a lesson, not a permanent lesson, please, God. See, so I see they pray for ourselves. No, I don't want to see a human being pain, but God should make it to just be a lesson, just to teach a lesson small, please. We remove her from her pain and everything. And firstly, I think I should even pray for all those people, straight people in the hospital first, who may have gotten any form of sickness without them even planning for it. May God assist them as well. Then now let's move past that now. Blessing CEO call out Benin people. No be Edo people o, na Benin she call. Blessing CEO, na where Blessing CEO for come sef? I think Blessing CEO is also an Edo girl now. I think so now. Blessing CEO is also an Edo person now. I don't know where Blessing CEO is from, but I think Blessing CEO is also an Edo person. I'm trying to search for where Blessing CEO from before I start blasting or saying anything about her, because she recently said that Benin people. Listen, once you are 14, 15, you go start to dey waka. Your mama go dey tell you say your mates don start. It's very, very rare before you see a responsible mother in Benin that can train her child. For Benin, wetin dey carry know Benin people na ashawo. That's the truth. Very rare before you see a very decent Benin girl wey mama train. Once you are 14 years in Benin, 15, your mama don send you go Libya, go start ashawo. It has been since 1960. I'm not lying. That's the truth. That's what they know Benin people for. If you go to Libya, you go to Italy, Europe, na Benin people full there now. Small, small girls. Sometimes most of these young girls don't even know what they are going to do there. 16, 17, you don start ashawo. Very Dark Man, go and liberate your people. Since you do ashawo, ashawo no work. Go back to Benin and liberate them. Go and help those young girls, because there are some young girls that go to this Libya. They don't even know what. Okay, Blessing, I don't know where Blessing is from. I don't know, but I think she's from Edo, thereabout, but not from Benin. But let us be completely honest then. Despite what she said is very, very harmful and very, very disrespectful to the Benin people who are actually doing really, really well. But if you ask, just the same way dem know say Yoruba people sabi gossip, sabi bite bite, they can never be trusted. The same thing, dem know say Hausa people get hot temper. Hot temper, and they can do anything for religion. They be zombie. And Igbo people again, you know say they like money too much. They fit sell their brother and sister because of money. Every Benue people, they know say their girls na cheerful givers. Calabar people, they know say they dey cook food well well. Their girls, okay, you go cheerful, they dey knack well well. The same thing with Benin. Let us be honest. Benin, they don know them for Olosho matter. Since for they dey travel out, go do Olosho. Na the truth be that. But now the narrative is trying to change. But that doesn't mean the stigma is not there. And from Edo, we know that one before. Even when I small, even when I small, we hear say, so so family, every family must get person for outside. If na girl, we don already know wetin that girl dey do. So the good ones inside, majority of the good girls, good people who are out there also, all those things wey dem don happen during the olden days time don spoil their names. So nobody gree say any Edo person dey do legit, any Edo girl dey do legit work again. It's disrespectful. And that narrative will have to change. And it's going to change gradually. Let's see you coming out to say such things, it's very, very disrespectful towards Benin persons. But that doesn't mean it's not true. Not true. Every state, every village get their own one thing wey dem dey do, whether good or bad. Kogi now, you go know say Kogi get a lot of medicine. Kogi now, dem dey do almost jazz. Herbalist for Kogi. Then if you come go Bayelsa, the same, they get their own for body. Rivers, all those places, they get their own. All the states, they get their own special something, whether good or bad. Then Benin, you go talk say na there yahoo yahoo, yahoo yahoo start. Yahoo yahoo no be yahoo yahoo plus o. Na Yoruba, na yahoo yahoo plus dey pass. Ritualism. You know, all those kind of things. They get their different, different things.